Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inte ibasa ti Isaias Kapitulo 49, versikulo 15. Iti kastoy, daytoy ti sungbat ti Apo. Mabalin aya alipatan ti ina ti bukod na nga anak. Di nanto aya ay ayatan ti maladaga nga impas ngay na. Uray no malipatan ti ina ti anak na, ni kano man, di kanto malipatan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan a maitampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kwarta man, nanang. Pangusaramanen aya iti kwarta, anak ko. Kan maysa, kasangsangpet mo matanag ka po iti pagadalan. At nga road project, May. Masapol arumuarak matlaang ita, tapno mapanag gumatang. Anya, ang maluman, anak ko. Ala, duwata nga ron ang mapan gumatang. Kuyugan kan. Saanan? Itadjulatan kanyak ti kwarta, tasyak laangan ti mapan. Anya ka diti pagrinrinikyaran yung nga gina. Ninana nga. Di nakayat nga ikan iti kwarta, tapno igatang ko iti project ko. Anya? Sige. Siya kung timangtadkan ka. Mano ay ati ka sa pulam. Ayos. Uray sang ribulaang tatang. Mutuyan, tapno mapanakon. Sambutek, sakbay ng agsara ti paggatangan. Ayos, Dolfo. Adumanan ti kwarta ma. Naikot mo na. Siyak pa iti kunam. Naglaka nga ialis ti alipuspos dagiti dadakkel ko. Naglaing ka talaga. Amam, kasla, jakon kaya tagadan. Nauma ako na sumsumrek. Anya nga tano, saan tan niya ituloy ti panagadal ta? Total, saan matlangin na sumsumrek ti adal ka na ta? Anya? Kasla kayat ko timbagam ah. O sige, santan nga agiskwila. Agsardeng tan, tapno nawayatang agaramit iti kay ta. Ayos, apir! Kumusta ti panagadal yung agkabsat? Saan kayo kadimatlaeng ang marigrigatan? Wen nga agpaiso, Dolfo, Lorena, sika, Dolfo. Saan mo mutin nga impakita kada kami ti card mo? Kung amin, nanang. No siya, nasaya ti panagadal ko, nanang, tatang. Awan parikot ko. Nakita yumat, nagngangato dagiti grades ko. Ala, mga tayo pa'y nga rod. Kalpasan na, ituloy tayo ti agsasarita, maipapan iti dayta. Allah ka manong, saan nga amuda tatang, asaan ka na sumsumrek iti klasem? Anya ko ma, saan ko nga rudon na maiulo ti agadal? Anya timbagam, Dolfo? Saan kanya gadadal? Tatang? Ikarkarigatan mitag trabaho ijay talon, tapno laeng ada pagadal yung agkabsat? Ita, saan kagaya mo niya gadadal? Anya tinapampanulot mo, ha? Anya ka di ti mapaspasamak dito, oy. Dahito'y nalaing anak mo. Saan gaya mo niya gadadal? Anya, pudno ka di, anak ko. Ibaga kong tipod no, nanang, tatang. Jakon kayat ti agadal. Jak matlangan maiulo. Isuan mabalin. Ala akong titawid ko. Kat makamu ako ni tibiyag ko. Kayat kong ti agbyag nga agwaywayas. Anya, hanggang anak ko, di mo pa'y kabailan ti agbihag nga agmaymaysa. Anya nga ti pagbanagam. Kat di ka mat nakalpas iti panagadal mo. Anya ka din daytoy anapampanunot mo, anak ko. Saan kami mat anagkurang anang bagbagakan ka? Ngam apaya kas ti tararamidom kada kami. Basta, itadyukit din titawid ko. Na makamu ako titibyan ko. Saan ko nakasapulan titulong iyo no maitadyo titawid ko? Nalawa mo tidaga tayo. Iswa pagbingayan min itikabsat ko. Itadyon. Tatalaga akayat kun ti pumanaw dito lugar tayo. Nang runa iti pudiryo.
Anya? Apay akas jay mutan dya anak ta, Alan. Kaslawan sir-sirbita kan kuana. Ti amo na nga ta kat nalaka ti agbiag nga agmay-maysa. Ay, jak amo no anya ti mariknak kita. Apay ang nagbalin akas jay ti kapanonotan ti alakta. Itid tamad amin nagasapulan na. Itad ta ka di, tikid-kid dawan na. Panagkunak, desididon ti anak ta iti pangedeng na. Isungawan nga roden ti baramidan ta. Sigurado amang riribok no saan ta nga ipaay tikid-kid dawan na. Diyos ko, lawlawagam kumatin na kulaapan apanunot ti anak ko. Nadamag ko tinapasamak, Manong Alan. Eso nga imaya kadakos. Pudno ka di akid-kid dawanan ni Dolfo aka anak kak titawid na. Juan, Carlota ading ko. Anya tinapampanunot ni Dolfo. Kayat ko kumama kasarita ti kaanakak. Padasag abagbagaan. Sana mabalin ti kayat na. Panagkunak, saanen ang mabaliwan pa iti pangedeng na. Ang ala, padasa mabagbagaan. Marang no dumngagkan ka. Saan nga nagbalik ti desisyon ko, auntie? Kahit kung nga laan ti tawid ko. Kat pumanaw ako, iti pudir dagiti dadakkel ko. Saan kun to nagkasapulan ti tulong da? Numaalak ti para kanyak. Ay, agpanunot ka kumana imbag, Dolfo ka anakan. Saan analaka ti pampanunutam nga aramidan? Saan kan ama kibiyang, auntie? Tano saan da nga itad ti tawid ko? Mang probukarak, kat dadaulag amin nga arwatan dito'y balay. Sa anak amang rabrabak. Aramidak da ita. No di datong palang ti kahit ko. Oh, makita mo. Tuso at talaga tanak ko. Tapno saanin amang riribok pa'y. Itad kon di kayat na. Ay, una yan ti kaanakak. Dila nagpanunutan anaimbag. Adda ka di amo mapapananta, no bilang laeng, Eric? Apay, naalam ka din ti tawid mo. Dandanin. Wow! Nagsayatan, bro. Di kagdanag. At damok apapanantan no bilang. Natalgad tayo iti tadya lugar. Nasayaat nga ron no kasta. Naimbaglakit din. Taadda ka anapudno agayam. Wendolfo! Kat di kan tupulos panawan. Uraan niya ti mapaspasamak. Friends forever tangarod. Agyaman ak no kasta, Eric. Sige nga rod. Ibagaktokan ka. No pumanawtan dito lugar tayo. Wana! Sigurado a happy life tanton. Makapantanton iti sa di naman na kayat tapapanan. Dolfo, anak ko. Apay-apin ay abandak, tatang. Itadyo ka din titawid ko. Apay ang nagpailuyos kay ti kastarik na anak ko. Nagsakit tayo tingar aramidem kada kami. Nagadulakit din ngay bagbagayo, tatang. Itadyukit din tikit-kid dawag. Tapumanaw akon iti pudiryo. Nauma akon apa iturayan kada kayo. Kabaalak ti agbiag nga uray awan kayo. Dolfo, anak ko. Didak arakupan, nanang. Saan akon ngubing? Uray kasano ti panagsangit yo. Didakon malapdan iti kayat ko ang mapasamak. Gamapay apanawan na kami a pamilyam. Talaga ka di asaan na kami nga ipatpatag. Nagadulakit din na drama yo. Sige, panawan kayo dito'y balay. Katayabandak tulangan. Intun agdan tikit-kid dawak kada kayo. Kaslag upit ti barukong ko iti kastoy nga aramidan ti anak ta. Alan. Malalala. Gusto tayo tapa nagsangsangit mo. Agkararagtakit di hinaapo Diyos. Asapay lakuma. Tamalawlawagan ti kapanunutan ti anak ta.
Talaga gayam ang nagmayat ti kastoy abiyag, Eric. Atoy. Ingka gumatang iti arak kan pulutan. Sige. Buti nga roden, tamapanakon. Amok ka may ibuson ti kwartana. Iso panawag ton ni Dolfo. Ato iti 2,000 pesos. Igatang mo iti arak kan pulutan. Sige nga rod, Dolfo. Panawan ka pa nga rod dito pagnanaidan ta. Nanang, malmalday kayo manan. Malaglagip kong haminti kabsat mo, anak ko. Awanan na pulos ti damag tayo, may papankan ko, anak. Amangad mo't no dakasan, tinagpampanagan na. Ay, nagturod mo't ngamin anang panaw kada tayo. Ngam na din among aramatan iti husto ti tawid na. Sigurado ang maibusto mo't lang dayjay, nanang. Sapay la ko tamalagip nanto mo't lang ti agsubli kada tayo. Mailiw akon iti kabsat mo, anak ko. Ayop ka, Eric! Apay pinanawan nak ditoy! Gapo ka dita na ibusin ti kwartak! Kasanuak pa itan! Naibusin ti kwarta naglakwak iti tawid ko. Awan pa yun igatang ko iti kanak. Nagrigat gayam ti kastoy. Diyos ko. Pakawanan nak. Nagbasulak iti mismo a pamilyak. Pagbababawiyak ti kasdiyang inaramid ko iti pamilyak. Tulungan na kumahat. Diyos ko. Kumusta ti trabaho, Lorena, anak ko? Nasaya at matatang. Agin enjoyak nga agpapaay kas nurse iti ospital. Nasaya at nga rod no kasta, anak. Nakalpas ka ni ti panagadal mo, anak. Adda pa yan natalgad at trabaho. Ngam, di nga tamaanong mo, Adolfo. Kumusta nga tahan ti biyag na ita? Ay nananang, agliday kayo manan. Nasaya at mat siguro ti kasasaad ita ni Manong. Nawadwad ti imat na akwarta manipod iti tawid na. Nalabit ang nagnegosyo. Kat napaado na pa'y titawid na. Tani, saanin apulos ang nagparparang kada tayo? Saan nakasta ti marikrik-nak, anak ko? Panagunak, agrigrigat itan ni Dolfo. Di ka nga min agpanunot iti negatibo. Mala, ituloy tayo kitintimagan. Kat ituloy tayo to tagsasarita. Inton malpas tayo amangan. Wan mat nga minanang, lumami isan dagiti na idasar amakan. Ikararag tayo laangan. Asapay la kumata na saya at ti kasasaad ita, ti kabsat ko. Diyos ko, papanak nga taitan. Pinapanaw da kon iti sigud da pagnanadak. Gaputa saan ako na makabayad iti abang. Kasanumat ngamin. Awan pa yun maigatang ko iti kanak. Naibusin ti kwartak. Addaman imbalang daman ipod iti dayjay restaurant. Inakitaan. Barang adda pa'y mabalin ko akanan. Talaga mabisina kon. Kaya't kun ti agawid di balay. Ngam, anya pa ita ti rupak nga iparang ko. Nagturodak anang kidaw iti tawid ko. Ngam, jakmat gayam amo ti pangaramatak. Diyos ko, pakawanan na kuma. Kasyan, kantulungan na kuma. Diyos ko. Ay nananang, agsagsagad kayo man nandito arubayan.
Kunakmat ngamin ang mga latayo laangan iti babaunan. Tapno saan kayon amarigatan nga agtrabaho. Panawon mo't kan tapno aginana kayo. Natalgadan ti trabaho, nanang. Ay na, kabaulak pa'y mutlaang, anak ko. Nanang, adda na kay daan tao iti day di abanda. Ha? Wingag paiso. Asino nga taday ta? Umay ka, asit ganta. Kitaan taman no asino. O nanang, Asino ka? Apay anagidda ka dita? Danom. Painumandak ko maiti danom. nanang, ni Manong Dolfo da ito eh. Apay akastoy tilangana. Wingag paiso. Ala, ikayaban ni tatang yo. Taitaray tayo iti ospital ni Manong mo. Ay na, maragsagan kami na nagsubli kami't laeng anak ko. Husto ti imbaga ni tatang mo, anak ko. Nabayagan asinagsagaan may ti panagsublim. Nanang. Tatang. Dakkel unay tinagbasulag kada kayo pamilyak. Saan ako na may karipay? Tapno agsubliak, kas anak, kan kabsat. Kidawag. Nga ure agsirbiak kada kayo. Iti unos, di ba nagbiag ko? Basta mga anak, kan makipagyanak kada kayo. Pakawananda, itinagdagsin unay, anagbasulak kada kayo. Nanay, tatang. Amom ka di anasaktan kami unay iti naramid mo, Manong Dolfo. Lorena, di mo babalawan ti kapsat mo. Tinapatag, nagbabawyan na ti basol na. Mangrugi tayo anan. Katsapay lakuma. Tanagbalin nga adal kan ka tinapagtang mo, Dolfo, anak ko. Mapakawanda ka. Igapu tay patpatid na ka unay. Uray linipat da kami. Ngamdi da ka nalipatan. Anak ka, kat ipatpatid ka unay. Ipatpatid na kamot ti Diyos. Iso adi na impalubos ana isang maka kabayatan ti adayom. Agyaman ak unay. Nanang, tatang. Ikarig. Haramidag ti amin. Tapno masulnitak tinagdakkel ang nagbasulak kada kayo. Ikarig dayta. Nanang, tatang. Ti Apo, kat nakasagana ang mamakawan kadagiti si pupuso nga akid daw, iti pamakawan na. Ngarod, kasta tayo kumamat, mamakawan tayo mat, iti nakabasol kada tayo. Kadagiti anak, di kay agbalin anasukir, no dikat, magna kayo kuma, itinalintag adalan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Michael Lugitan. Sound effects ni Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag ng oras kada kayo amin.